Attack helicopter, attack helicopter Amerikar mazé asé dé 1002án, ar Raciyar mazé attack helicopter asé dé 557án. Amerikar mazé attack helicopter bicí asé Raciyattu bari. Tanker fleet, tanker fleet Amerikar mazé asé dé 605án, ar Raciyar mazé tanker fleet asé dé 19án. Amerikar mazé tanker fleet bicí asé Raciyattu bari. Trainer aircraft, trainer aircraft Amerikar mazé asé dé 2647án, ar Raciyar mazé trainer aircraft asé dé 611án. Amerikar mazé trainer aircraft bicí asé Raciyattu bari. Military aircraft, Amerikar mazé military aircraft asé dé 13,043án, ar Raciyar mazé military aircraft asé dé 4292án. Amerikar mazé military aircraft bicí asé Raciyattu bari. Fighter aircraft, Amerikar mazé fighter aircraft asé dé 1790án, ar Raciyar mazé fighter aircraft asé dé 833án. Amerikar mazé fighter aircraft bicí asé Raciyattu bari. Attack aircraft, Amerikar mazé attack aircraft asé dé 889án, ar Raciyar mazé attack aircraft asé dé 689án. Amerikar mazé attack aircraft bicí asé Raciyattu bari. Transport aircraft, Amerikar mazé transport aircraft asé dé 918án, ar Raciyar mazé transport aircraft asé dé 456án. Amerikar mazé transport aircraft bicí asé Raciyattu bari. Special mission aircraft, Amerikar mazé special mission aircraft asé dé 647án, ar Raciyar mazé special mission aircraft asé dé 141án. Amerikar mazé special mission aircraft bicí asé Raciyattu bari. Helicopter, Amerikar mazé helicopter asé dé 5843án, ar Raciyar mazé helicopter asé dé 1651án. Amerikar mazé helicopter bicí asé Raciyattu bari. Total population, Amerikar mazé total population asé dé 34 koti 19 lak 63,408 zon, ar Raciyar mazé total population asé dé 14 koti 8 lak 20,810 zon. Amerikar mazé total population bicí asé Raciyattu bari. Manpower, Amerikar mazé hamma manúic asé dé 15 koti 4 lak 63,900 zon. Ar Raciyar mazé hamma manúic asé dé 6 koti 90 lak 2,197 zon. Amerikar mazé hamma manúic bicí asé Raciyattu bari. Reaching military age annually, reaching military age annually Amerikar mazé asé dé 44 lak 45,524 zon. Ar Raciyar mazé reaching military age annually asé dé 12 lak 67,387 zon. Amerikar mazé reaching military age annually bicí asé Raciyattu bari. Active military, Amerikar mazé active military asé dé 13 lak 28 házar, ar Raciyar mazé active military asé dé 13 lak 20 házar. Amerikar mazé active military bicí asé Raciyattu bari. Reserve military, Amerikar mazé reserve military asé dé 20 lak, ar Raciyar mazé reserve military asé dé 7 lak 99,500. Amerikar mazé reserve military bicí asé Raciyattu bari. Paramilitary force, Amerikar mazé honó paramilitary force nái, ar Raciyar mazé paramilitary force asé dé 2 lak 50 házar. Combat tank, Amerikar mazé combat tank asé dé 4640án, ar Raciyar mazé combat tank asé dé 5750án. Raciyar mazé combat tank bicí asé Amerikattu bari. Armored fighting vehicle, Amerikar mazé armored fighting vehicle asé dé 3,91,983án, ar Raciyar mazé armored fighting vehicle asé dé 1,31,527án. Amerikar mazé armored fighting vehicle bicí asé Raciyattu bari. Self propelled artillery, self propelled artillery asé dé Amerikar mazé 671gán, ar Raciyar mazé self propelled artillery asé dé 5168gán. Raciyar mazé self propelled artillery bicí asé Amerikattu bari. Towed artillery, Amerikar mazé towed artillery asé dé 1212án, ar Raciyar mazé towed artillery asé dé 8505án. Raciyar mazé towed artillery bicí asé Amerikattu bari. Rocket projector, Amerikar mazé rocket projector asé dé 641án, ar Raciyar mazé rocket projector asé dé 3005án. Raciyar mazé rocket projector bicí asé Amerikattu bari. Navy, Amerikar mazé navy asé dé 440án, ar Raciyar mazé navy asé dé 419án. Amerikar mazé navy bicí asé Raciyattu bari. Aircraft carrier, Amerikar mazé aircraft carrier asé dé 11án, ar Raciyar mazé aircraft carrier asé dé ekkán. Amerikar mazé aircraft carrier bicí asé Raciyattu bari. Helikoptar keriyar, Amerikar mazé helikoptar keriyar asé dé nouwán, ar Raciyar mazé helikoptar keriyar nái. Sabmerin, Amerikar mazé sabmerin asé dé 70 gán, ar Raciyar mazé sabmerin asé dé 68 gán. Amerikar mazé sabmerin bicí asé Raciyattú bari. Distroyar, Amerikar mazé distroyar asé dé 81 gán, ar Raciyar mazé distroyar asé dé 10 gán. Amerikar mazé distroyar bicí asé Raciyattú bari. Friget, Amerikar mazé friget nái, Raciyar mazé friget asé dé 12 wán. Korbet, Amerikar mazé korbet asé dé 26 gán, ar Raciyar mazé korbet asé dé 83 gán. Raciyar mazé korbet bicí asé Amerikattú bari. Main warfeyar filet, main warfeyar filet asé dé Amerikar mazé ancto wán, ar Raciyar mazé main warfeyar filet asé dé 47 gán. Raciyar mazé main warfeyar filet bicí asé Amerikattú bari. Bidiyó gán sai bála lagilé ciyar gorí óre oinno zonoré yó dekár cúzuk gorí diban.